Ота сундар лугар аспыцылга спортка чагылха ситихилемет спортсменнары тренердери чөстәтләр. Салгы сундарда корреспондент кепсир. Зоя Исаева, Федор Федоров, Антон да атын чагылкай ситихилях эдер спортсменнар бүтүн республика атын Россия, Европа тахымыгар тахардылар. Манчарга үс он юларга кайар кейе. Мен икки та кайдам не манчарга. Көтілгі бейді оладды. Онда бұл үс манчарга кайарым олар бәбі. Улаган ситихил олады дейе. Білеген оты бұл Американ андылар күрақтайыға, абсолютнайыға, бұл мартыйыға, Америка онны. Чемпионнар балларгар спорду өрө тутар чөлөлөгү таргатар жөн бир түүлгө камыстан ира хоро кепсеттилер. Спорт ветераны Валерий Попов Хавсагайга утумнактык жарктанар уанна аспыцылга кекке ситихилердек. Быхылга мен бехен хаспын толан барамын Сибирске округка. Сахахиригар, кастадагана самба күттүгүдүн. Антуар, дайвиш меса, уанна, бұл самбаға Степанов, журналист, унтар, бейбит, кихибитин тестан, бейм баран, аунга так хунтартан күттүндім, анна комайокихин сахалар, басы хуақтар. Манна Сүйлбағыс бастын спортсменнары честәтілер, уанна 11 жонғы номинациялар туттардылар. Сунтар улуғын комплексны спартакиады түнтімігер үхіс месте күн дейе 200 түбей маңнайгі местаға сунтар нехелектіре тағыстылар. Бір олықан премьерінен болар, негеге сунтар бұлығын әрі болмаққа, бүлік республика, кен туттар ветеран спортсмені. Архипап Иван Гермилевич, кені сүйірбәхіш төгілін, көбіртші сунтар бұлығын, он тұлу спортсмені Рақсандыра кейлі әкдері әті бір олық, Республикаға арасы яғати ебілдер спортсменнар бұтынан сердәқтік кен тұттабыт Нұргуяна Григорьева, Радамир Сергеев, Сақателевиенте, Сунтар.